Estos son los 5 tornados más peligrosos que tienen la capacidad de borrar el mundo entero. Número 1. Tornado destructivo. Mira cómo está destruyendo todo a su paso. Número 2. Tornado de fuego. Un tornado y fuego juntos se ve aún más peligroso. Número 3. Tornado EF4. Este es realmente aterrador. Número 4. Tornado tipo Landspout. Parece que no se mueve, pero de repente aparece justo a tu lado. Antes de ver el último, si no eres un alienígena, dale like a este video y suscríbete al canal. Solo los buenos humanos pueden hacerlo. Número 5. Tornado con tormenta violenta. Vientos fuertes y tornado al mismo tiempo.